Лаҵарамза 16 рзы, ҩынтәны Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы иаԥсахаз Нестор Лакоба ихьӡ зху актәи аԥсуа бжьаратә школ аушьҭымҭан, хаҵара згымыз агәымшәа Рафаель Царгәыш дахьынхоз аҩны иаартын амармылташьтә кыдҩыла. Иахьа Гәдоуҭа ақалақь фырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳарак зху агәҭаҿы ахҭыс дуӡӡа мҩаԥысуеит. Аԥсны аибашьра ианалага, 20 шықәса зхыҵуаз Рафаель Константин-иԥа Царгәыш иеибашьратә мҩа Гаграла иалагеит. Гагра ахы инақәиҭыр, Царгәыш Рафаель Гәымсҭатәи ахырхарҭахь диасуеит. Гәымсҭа, Цугуровка, Каман, Гәыма, Аҳбыҩк, Аҟәа ахақәиҭратә ашҭа, Ингәыр, убас аибашьра ашьҭахь Ҭавилон адиверсантцәа рабашьра. Гәымсҭатәи ахырхарҭаҿы актәи абригада, актәи абаталион Рафик Цкәиа икомандаҿы дыҟан. Хәажәкыра 15-16-тәи ажәылараан Аџьба Максим напхгара зиҭоз Аҷандараа ркомандахь диасуеит. Царгәыш Рафаель ифырхаҵаратә нҵәара зқәым ҭоурыхуп. Иахьа аԥхьа наргыланы, Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз зегьы рыхьӡала ашәымҭак аҿымҭрала иаҳгәалаҳаршәап. Аԥсадгьыл азы иҭахаз ахааназ рфырхаҵара ыӡӡом. Амармалташьтә кыдҩыла иахаршәу ахырхразы ҳаарыԥхьоит Арсен Ҷыдиеи Рафаель Царгәыш иаҳәшьаԥа Влад Герзмааи. Иареи сареи ҳахьеибадырыз аибашьраҿоуп. Марттәи ажәылара аамышьҭахь аҳәцәа ҟалеит, аԥсҭбара ҟалеит, иҭахаз ҟалеит, нас еиҭа акомплектациа ҟаҵаны, ҳазхәазы иҟақәаз агәыԥқәа ҳаидҵаны аротаҿы ҳанеит, убра ҳаибадырит. Аԥсны афырхаҵа Максим Аџьба инапхгарала еибашьуаз рыгәҭы далагылан, сара Афон Ешыратәи абаталион аҩбатәи аротаҿы сыҟан, ари ротакны ҳаидырҵеит. Убри ҳанеидырҵ инаркны, Камангьы, Шромагьы, Ахбиукгьы, абарҭ аоперациа бааԥсқәа, аҵыхәтәантәи аоперациақәа иҳамаз аҿы абра ҳаицын. Масик сара схәы-сҿы, ихы-иҿы са сҿы дшаанхаз, сгәалашәоит дшаанхаз, абыржәы 30 шықәса ҵуеит, аха еицеибашьуаз ҳара зегьы ҳаигәалаибамшәозар ҟалап, аамҭа иара атәы ҟанаҵоит, аха иахьагьы ихы-иҿы лаша-лашо абра сыла ихгылоуп, избан акәзар, убрысҟак раԥхьа ҳанааибадыр нахыс убрысҟак длашаӡа, алашара идызбон убри аҷкәын, дычча-ччо ари иара абџьар кны дагьзлеибашьуа уҳәаларын, убысҟак згәы блуаз, згәы ҭбааз, згәы ԥшқаз ҷкәынан. Зегь рышҟа дхьаԥшуа, зегьы дрыцклаԥшуа, абас иҟаз ҷкәынан. Даара дыҷкәына ҟәымшәышәын, дагьҭынчын, дагьҭынчын, дыҷкәына ҟәынҭынчын цәгьала. Ианаҭахха деилҟьан, дагьеилҟьаӡан ианаҭахха. Царгәыш Рафаель Константин-иԥа диит арҵаҩцәа рҭаацәараҿы. Даныхәыҷыз инаркны деилҟьан, зегьы дрызҿлымҳан. иаҳәшьа хәыҷи иареи рнапқәа еибаркны, есымша иҵару, узырччо, узырхәмаруа иаҳәшьа илзеиҭеиҳәалон. Раб Ҷандаратәи абжьаратә школ аргылареи аҟаҵареи иџьабаа дуӡӡа адын. 52 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵуеит. Ан Цира лхәыҷқәа изласылшоз ала исааӡон, рыԥсадгьыл абзиабара рыла сааӡон. Усҟан аԥсуа милаҭ қәԥара Аԥсны ицоз еснагь гәыҵхас иман. 1989 шықәсазы Аҟәа аилаҩесра аныҟала, ианиаҳа, иара 18 шықәса зхыҵуаз аҷкәын автобус ԥшааны иааигеит абра иахьеиланхоз аԥсуаа, ахацәа иманы, Аҷандарантә иааигаз аԥсуа шәақь кны дрыцны дцеит. Убраҟа Чкотуа Варлам Лыхнытәи аҷкәын даныршьуаз, аилаҩесраҿы иаргьы далахәын, иблала ибеит. Усҟан ашәарҭадаратә маҵзура ибзиаӡаны аус руан. Ҩымш анааҵы, ан илзаауеит Гәдоуҭатәи аусбарҭа аҟынтә абӷьыц изҳәоз иара ишиԥхьо ала ашәарҭадаратә усаҿ днеиразы. Абраҟа исахьа анылеит џьара абарҭ аилаҩасрақәа ахьыҟаз. Усҟан лҳәеит ан Цира, сара исхашҭӡом Аргәын Иура Пас-иԥа абахҭа дышҭаршьыз. Уи сыбла иахгылан аҟынтә деидаҳкылеит, дҵәахы ҳәа ларҳәеит раԥхьа, аха хымш анҵы аҩбатәи ашәҟәы анаа, иара Урыстәылаҟа дахганы дрышьҭит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагоз иара абилеҭ аахәаны иман. Иара Урыстәыла аҵара иҵон, ахаԥыц ҟаҵартатә техникум дҭан. Амза 15 рзы дцараны дыҟан. Аха иара ибилеҭ нықәиҵан, иҩызцәа дынрылагылеит. Араҟа иалацәажәеит иара ихигаз, ишьҭаханы Гәымсҭатәи ахырхарҭаҿ иарбанзаалак жәылара ыҟаӡам, аха иеибашьра ахигеит иара Гагратәи ахырхарҭала. Аибашьра зегь иалсыз. Аибашьра ашьҭахьтәи аԥсҭазаара иаҳагьы иуадаҩын. Аха иара аибашьра ашьҭахьтәи аԥсуаа еиҳараӡак ҳаиԥш аусурҭа акыраамҭа изымԥшааӡеит. Аха нас Аԥсны аҳазалхратә хеилак аҟны аусура далагеит. Усҟантәи аамҭазы Гал аҳәаахьчара ицон аԥсуаа. Аҵыхәтәан убас еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит мшаԥымзазы, 10 мш рхи рҵыхәалеи, Тҟәарчалааи, Пицундааи, Гаграаи аԥсуаа 36 фҩык шьын аҳәааҿы. Рафаель асмена аҭаны аҩны дааит, аха иҿаԥшылара даара иуадаҩын, ацәажәарагьы ицәуадаҩын. Иан дивагьежьуа диҳәеит, суҳәоит, иухьи, иҟалеи анылҳәа, аӡәаӡәала ихыҵны аԥсуаа зегьы рышьра иаҿуп. Аанкылашьа имоуит. Хаҵакгьы убарҭ рзы дзыҟамлеит, изшьыша ҳәа абас ааиҿыҵҟьеит. Лара дахьтәаз абри ииҳәаз ус инақәсырӷәӷәеит, лҳәеит, хаҵаҵәҟьа дзыҟамлаӡеи убарҭ рышьра рзыҳәа. Сааҭбжакгьы мҵит, иҽеидикылеит, имаҭәақәа еиқәиршәеит. Акы, уск саҿын, снаҳәны санааԥш, амардуанаҿ ишьапы ашьҭыбжьқәа саҳауан, лҳәеит. Изқәа сызкыдыԥшылоз, иашьҭахьҟа дмааԥшӡакәа, Галҟа амҩа дықәлеит. Убри аамҭазы Ҷандара ақыҭан Ҳагба Заур ҳәа дыҟоуп, иҷкәын Галантә дышьны дшааргаз иаҳаит. Дцеит. Дныҩналан, 19 шықәса зхыҵуаз аҷкәын днеихагылан, инапы игәы инықәиҵан абас иҳәеит: «Сара ушьа зуеит, умшәан», ҳәа наҳәаны, убраантә Галҟа дцеит. 40 минуҭ иреиҳаны иара аӡәзаҵәык абарҭ зегьы драбашьуан. Аҵыхәтәан иашьҭахьала ахы иаахәан. Дшьабо далагеит, аха аҵыхәтәанӡа ипатронқәа ахьынӡаҭҟьоз дреихсон. Иԥсы шҭаз аӷацәа дыргеит. Дыршьоит. Даныршь, иԥсы ҭалар ҳәа ишәазар акәхап, еицәазгьы изааргеит. Тҟәарчал ақалақь аҿы дынхон Габниа Зина, лԥагьы лыҷкәынгьы Какулиа Заза игәыԥ иалан. Абри агәыԥ Какулиа Заза ҳәа иҟоу. 415-ҩык Гал аҳәааҿы иҭахаз ҳаҷкәынцәа реиҳараӡак зшьыз, изыблуаз, изҷиуаз ракәын. Лара акыраамҭа уа дыҟан, аха нас далҵны лтәыла ашҟа дцеит. Зымца хәмыцәаран иҟоу аҷкәын дублыргьы, душьыргьы, ахаан афырхаҵара дӡом. Анара иакуеит ирыхьӡала ацәашьқәа, ирыхьӡахуп ақалақь аулицақәа акы, иара ихьӡахуп иара убас Гәдоуҭатәи абџьаратә школ аҿы аҵара ахьиҵоз акласс, иара ихьӡала иҭыжьуп ашәҟәы, ирыҩуеит ашәақәа, ирыҩуеит ажәеинраалақәа. Шәара аҽы ццышәқәа, еҳ, шәара аҽқәа, сгәалақәа шәрыҵала, шәрықәԥ атәқәа. Сыҷкәын заҵә, сыҷкәын иԥсы шәыҿҳәаран, иԥсадгьыл дахыршьаан, разҟеиҭым ҳәа иан. Ацхыраара аниҭахыз усҟан ауп знык, аҽы ццышәқәа дрылԥаа дзузымгаз иҽы. Еҳ, шәара ашьхақәа, ашьхақәа шәара, шәаргьы саргьы деицаҳааӡом, дхьамҵыр, дымшәар. Дцәыӷәӷәоу асарԥыс шәарахҵас дышәҿар, аха дысцәыршьгәышьеит, иан рыцҳа, иан. Абри ашҭа аҟынтәи ҳаҷкәынцәа абџьар шьҭыхны аӷа иҿагылеит. Аибашьра еибашьроуп. Фҩык рыԥсҭазаара ақәырҵеит рыԥсадгьыл, абра ашҭа еицҭанхоз. Урҭ рыхьӡ акамыршәразы Аиааира 30 шықәса анахыҵуа аҽны рыхьӡала, рыхьӡи рыжәлеи анҵаны акыдҩы алақәа абра икыдлараны иҟоуп. Иахьатәи ахҭыс сара сазыԥшымызт, сыгәгьы иҭамызт. Аха Арсен Ҷедиа иаԥшьгарала иахьа абра ҳаидызкылаз Арсен Ҷедиа иоуп. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа иасҳәоит. Ахаангьы хашҭра ақәым исзууз. Аибашьра ашықәсқәа ҳәара аҭахума иаҳнарбеит аԥсуа арԥарцәа ирылаз абиԥара лаҳәшьа иалаланы иаҳзааз Нарҭаа дуқәа рдоуҳа. Афырхаҵара ԥсра ақәым, афырхаҵа ихьӡ наунагӡа иаанхоит, избанзар, уи Аԥсны иааӡахьоу, зыхьӡ хара инагахьоу, ашәақәа ззырҳәахьоу, ажәеинраалақәа ззыркхьоу, ажәабжьқәа зеиҭанҩылоу афырхацәа ирывагылоит, ҳаԥсадгьыл зыхьчаз Аԥсны арԥарцәа. Афырхаҵа ихьӡ наунагӡа иаанхоит, избанзар, уи Аԥсны иааӡахьоу, зыхьӡ хара инагахьоу, ашәақәа ззырҳәахьоу, ажәеинраалақәа ззыркхьоу, ажәабжьқәа зеиҭанҩылоу афырхацәа ирывагылоит, ҳаԥсадгьыл зыхьчаз Аԥсны арԥарцәа.